Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo zuhꞈ muiˉ k'a k'ai peuˬ ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui ve a pi taˇ meuˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve pawehˇ, a pi taˇ meuˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw piˇ laˇ ve suh k'ai peuˬ ve awˬ lawn, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn, tcuhˉ tcaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ pawˆ awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ taˇ meuˇ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ yanˇ chi hk'e maw ceh yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh leh, yawˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi ma ma nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ, g'a k'awꞈ na tuˬ awˬ pon nawˬ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ na heuˆ na g'a laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ la leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, suh peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e cawˬ cawˬ chi hk'e ma ma maˇ k'oˆ daꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, suh ve chaw dawˇ haˍ ve maˇ heˆ. Suh ve chaw ha lehˬ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ hk'e le mehˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ k'oˆ la k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh ve hpaˍ shaˍ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo le naˍ le. Chaw kaˬ lo yoˬ hehˉ ne naˍ dawˇ haˍ ve yoˬ, maˇ dawˇ yaꞈ law k'o le. Maˇ awˬ maˇ mawˇ shawˍ le yaꞈ hk'aˇ, le ve awˬ ceuˬ ca cawˬ puiˉ law. Teˇ g'aˇ naˍ la k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi hpaˍ shaˍ hk'aˬ ma ma ca cawˬ ve le. Hk'e te na laˇ ve le. Hpaˍ shaˍ chi hk'aˬ nyiˇ hpaˍ shaˍ ca cawˬ ve le. Oˇ hk'e te na laˇ ve saˍ saˍ naˍ chi hk'aˬ nyiˇ saˍ saˍ naˍ cawˬ ve le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hpaˍ shaˍ peh jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hpaˍ shaˍ chi ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, suh laˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ yawˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ, suh laˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ yawˇ hui awˬ pon kawˆ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ suh sheˍ htaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le ceh ceh le k'oˆ k'o, chaw mawˇ co-e htaˇ k'o, chaw suh laˇ kaꞈ, oˇ kehˬ hawˍ puiˉ ve, pa hawˍ puiˉ ve chaw htaꞈ g'a caˍ ve ceˇ k'o ma g'a hpuˇ g'a piˇ ve, g'a caˇ hawˍ la ve. G'a kehˬ hawˍ laˇ k'o pehˇ a, nyi maˇ kaꞈ awˬ mvuh ciˇ te leh kawˆ lawˬ lawˬ pehˇ a, nyi ma hk'aw geh lawˬ lawˬ oˇ hk'e te hawˍ puiˉ ve chaw le g'a caˍ ve ceˇ k'o ma, g'a chiˇ ve ceˇ oˇ htaˇ k'o oˇ htaˇ teˇ co-e le. Oˇ hk'e te laˬ leh kehˬ hawˍ pa hawˍ laˇ k'o, nyi ma hk'aw hk'a geh geh k'ai naˉ oˇ hk'e ve k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ heˆ ve awˬ pon law k'o, suh ve chaw kawˆ ve a shuˍ ve, kawˆ tuˬ ve a shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Suh laˇ k'o htaˇ po htaˇ ve le, tiˍ hteˆ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ geh leh suh le, hteˇ naˍ te puiˉ law k'o hteˇ naˍ te, beˇ te puiˉ k'o beˇ te k'awꞈ te k'a laˇ k'o na sha lawˬ lawˬ-e, chaw suh k'o kawˆ tuˬ mehˆ ha lehˬ tuˬ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la. Chi htaꞈ pa taw leh, suh ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e k'ai ve chi hk'e k'oˆ ve a maˇ k'oˆ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, jeˬ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi a, awˬ yanˇ ve awˬ hpfuhˇ le, awˬ yanˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve Htaiˇ ve k'o hk'e leh a pi maˇ liˇ le, Laˇ hoˍ ve k'o hk'e leh a pi taˇ meuˇ. 92 hk'awꞈ ceh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ. 92 hk'awꞈ gaˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ. Chi pa taw yawˇ ve awˬ yanˇ chi 92 hk'awꞈ ceh G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw piˇ ve pa taw, chi hk'e yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve hk'e le, yawˇ yehˇ gaˇ ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ taˉ leh, chi teˇ hkui G'uiˬsha gu teh kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'oˆ ve law k'o, suh k'ai peuˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'o, zuhꞈ muiˉ k'a k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ pon yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui ca dawˇ nyi leh ca te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ca cawˬ le, ngaˬ hui pehˉ laˬ k'o laˬ k'aˉ laˬ ve, caˬ bvuhˉ ve hpaˍ shaˍ hk'aw kaꞈ cawˬ ve chaw, suh peuˬ ve chaw awˬ pon, hpu taˇ k'awꞈ taˇ piˇ ve suh peuˬ ve chaw awˬ pon bon k'awꞈ lawˬ piˇ leh, awˬ co paˇ gaˬ k'o G'uiˬsha venˇ baˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ chi hk'e le ve ca dawˇ nawˇ ca dawˇ ca cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o chi hk'e le ve maˇ cawˬ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ maˇ g'a-oˬ, teꞈ chiˉ teꞈ maˇ g'a-oˬ, teꞈ yaꞈ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te g'a ve. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo suh k'ai peuˬ ve a pi taˇ meuˇ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ca k'awꞈ te piˇ leh yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui chehˇ a sheˍ ve chi htaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ yaˇ hk'aˬ ma peꞈ laˇ ve le k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ yaˇ hk'aˬ ma piˇ laˇ ve le. Awˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ ma ma awˬ hpfuhˇ cawˬ ve le. Awˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'a mawˬ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ ma te leh awˬ yaˇ chi a yeˇ uiˍ ve le. Awˬ yaˇ chi a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ geh teˇ geh chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ geh teˇ geh k'ai ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, chaw awˬ pa maˇ k'oˆ cawˬ le. Chi hk'e chi tehꞈ, oˇ hk'e chi tehꞈ, awˬ yaˇ maˇ cawˬ, ngaˬ te laˇ tuˬ awˬ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve oˇ ve tawˇ yaw yaꞈ ve mehˍ laˇ. Awˬ yaˇ maˇ cawˬ ve chi suh ve, maˇ heˆ k'o chaw teˇ g'aˇ le le teꞈ yaꞈ chehˇ sheˍ ve chaw awˬ yaˇ cawˬ ve, te piˇ maˇ g'a sheˍ kanˉ cawˬ leh oˇ ve na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ k'o suh ve k'o chaw ve teˇ g'aˇ le. Chi pa taw leh, teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ yaˇ cawˬ a sheˍ ve. Chi pa taw leh awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ geh teˇ geh k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ cawˬ, ngaˬ hui teꞈ a sheˍ law k'o ngaˬ hui chi awˬ yaˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yaˇ chi a yeˇ uiˍ ve awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ heˆ law k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ beˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ heˍ yuˬ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Awˬ yaˇ mawˇ jaˇ sheˍ, nawˬ ve a shaꞈ hk'aˬ ma le, 20 hk'awꞈ hpehꞈ te, oˇ nawˬ yaˇ nehˬ jaˇ sheˍ neˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ le, ngaˬ ve a shaꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ k'o, oˇ mawˇ jaˇ awˬ lawn yaˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ mawˬ maˇ g'a chehˇ taˍ law k'o, cawˇ maˇ cawˇ law k'o 20 hk'awꞈ ve chaw 60 hk'awꞈ ve g'uˇ suhˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ suh sheˍ le. Hk'e law k'o ngaˬ hui dawˇ ve chi, ngaˬ hui chaw awˬ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ dawˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui heˍ chehˇ ve k'o le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui heˍ chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ yaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ geh teˇ geh k'ai chehˇ ve pa taw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ to taˇ heˍ tcuh k'oˆ ve, shawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve maˇ shiˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve. Yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ hkui a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve le. Yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Chi ve k'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Shawˉ awˬ pon maˇ heˆ, neˉ hk'awꞈ awˬ pon maˇ heˆ k'o, 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ awˬ pon maˇ heˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw chi teˇ hkui. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ leh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a. Awˬ yanˇ chi ve ngaˬ hui ca yuˬ leh ca te teh maˇ g'a ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ geh teˇ geh k'ai chehˇ ve leh, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve chi nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ, a shaꞈ ve awˬ yanˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mehˍ laˇ, awˬ bon cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ ceh awˬ yanˇ yehˇ baˬ law k'o, awˬ yanˇ ve chi nawˬ mawˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ awˬ pon maˇ awˬ bon maˇ cawˬ ceh ca yehˇ baˬ ve law nawˬ awˬ pon le. Chi pa taw awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ awˬ yanˇ 10 hk'awꞈ piˇ laˇ leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceh nawˬ ca te baˬ chehˇ law k'o, nawˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kuˬ hk'awꞈ ve chi hk'e le ve nawˬ g'a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Sheˉ lai jaˇ yaˇ-oˬ, ngaˬ awˬ pon meh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te a shiˍ law k'oˆ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ cawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve, aˬ ma taw leh a yeˇ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve k'oˆ ma awˬ yanˇ chi. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e le le. Yaˇ yehˇ ehˉ ve awˬ yanˇ law k'o hk'e leh, yaˇ yehˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o meuˇ leh k'aˉ lo leˬ guiˇ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te guiˇ ve oˇ ve chi yaˇ yehˇ ehˉ ve taˇ heꞈ awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ yehˇ ehˉ ve awˬ yanˇ yawˇ uˉ peunˍ ve pa taw leh, tawˇ yaw kaꞈ yaw maˇ puiˉ puiˉ e k'ai ve le. Yaˇ yehˇ ehˉ htaˇ k'o hk'e leh, a pa awˬ neˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, peuˇ paˍ paˍ maˍ maˍ k'oˆ ve na, oˇ ve k'o yaˇ yehˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ yawˇ uˉ peunˍ ve pa taw yawˇ tawˇ oˇ hk'e te yaw ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, hk'aw faˍ daꞈ ve, dawˇ cawˇ daꞈ ve, taˇ pyawˬ g'aꞈ ca ve, g'aꞈ te ve, cuˇ yiˍ g'aꞈ ca ve, oˇ ve chi yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ yawˇ uˉ peunˍ ve pa taw yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ te ve. Mawˇ la-oˬ leh liꞈ k'awꞈ henˇ k'oˆ k'o shu g'uiˬ la ve le. Mawˇ k'o mawˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ henˇ k'ai ve naˉ, yawˇ mawˇ k'o mawˇ teˇ hk'ehꞈ cawˬ la. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ nawˬ mawˇ ve chi k'awꞈ yaꞈ la leh oˇ yaˇ nehˬ geh awˬ paw nuˬ paw shawˉ ca k'awꞈ henˇ la ve, oˇ ve maˇ htaꞈ yawˇ ca k'awꞈ henˇ la k'o chi shu g'uiˬ la ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ nyi nyi leh g'uiˬ la ve le. Chi nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ la ve. Chi pa taw awˬ yanˇ k'oˆ ve chi chaw yaˇ uˉ peunˍ laˇ ve k'o, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve chaw yaˇ chi yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ le. Chaw mawˇ ve awˬ hk'ehꞈ, chaw mawˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, yehˬ k'a ca leh yehˬ k'a taˍ leh, miˇ cawˬ yaˇ cawˬ la ve le. Miˇ cawˬ yaˇ cawˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi nawˬ g'uˇ peˬ caˇ lawˬ e la k'o hk'e ceh ceh maˇ hkeuꞈ tuˬ loˍ k'o, Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi hkeuꞈ jaˇ ve a ma te le. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh law k'o hk'e leh caˇ k'o bvuhˆ a k'o chehˇ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'e hk'e le, awˬ yaˇ awˬ pon hkiˉ ve ceˇ, awˬ haiˬ awˬ pon gu teh ve ceˇ k'o, awˬ pon htawˇ yawˇ k'o hk'e leh chi maw maw chehˇ k'ai tuˬ ve hk'e le le. Awˬ pon ve hk'e teˇ ca gu teh ve hk'e teˇ ca dawˇ ve pa taw, awˬ yaˇ oˇ ve chi yawˇ awˬ pon maˇ yehˇ ve pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ tiˉ te k'ai ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o hk'e le hkeuꞈ jaˇ ve chi oˇ laˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e ce hkeuꞈ tuˬ maˇ loˍ le chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw awˬ yaˇ k'oˆ ve chi chaw yaˇ uˉ peunˍ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve chaw yaˇ chi yawˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Yaˇ ehˉ ve awˬ yaˇ k'o yaˇ ehˉ ve awˬ yaˇ oˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ aˉ ve. Hk'e k'o yaˇ nehˬ ve awˬ yaˇ k'o yaˇ nehˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ jaw aˉ ve. Hk'e k'o chaw mawˇ ve awˬ yaˇ k'o chaw mawˇ ve awˬ yaˇ, awˬ yaˇ chi ngaˬ hui a chi hk'e te uˉ peunˍ laˇ ve. Leh awˬ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ce ce a yiˉ uiˍ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ yaˇ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ ve ceh mehˆ aˬ htoꞈ ma te tcuh tuˬ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ te laˇ ve mvuhˇ awˬ yaˇ chi awˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'e le k'o yoˬ naˉ, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ la law k'o, mehˆ meuˇ naˆ la law k'o, mawꞈ k'aw ngaˇ ngaˇ k'ai ve le, aˬ htoꞈ ma te le awˬ meuꞈ laˇ ve. Awˬ k'o hk'e hk'a te caˍ laˇ chehˇ ve le, cawˇ hpaˇ a laˇ, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ hk'a te caˍ laˇ ve, shaˍ kaꞈ guˇ hk'a peꞈ caˍ laˇ ve, nawˬ ca g'a hk'e awˬ meuꞈ mehˆ mawꞈ k'aw ngaˇ ngaˇ ve a. Chaw mawˇ gaˬ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la k'o, mehˆ meuˇ naˆ la k'o g'aˆ hk'e le zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve mawꞈ k'aw ngaˇ ngaˇ le oˇ ve chaw, awˬ yaˇ yawˇ a zuhꞈ meuˇ k'ai tuˬ ve awˬ yaˇ te piˇ ve le, awˬ yaˇ yawˇ oˇ hk'e te piˇ ve. Hk'e nawˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh g'aˇ hpu bawˬ laˇ k'o, zuhꞈ maˇ g'a le, hkui sheh nawˬ na nawˬ na zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a, hpeˇ le hpeˇ le hkui le hkui le awˬ leh meuˇ k'o tu la ve k'o, law k'o awˬ yaˇ oˇ ve chi yawˇ htaꞈ tu k'oˆ ve pa taw le. Awˬ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'o, nawˬ kanˉ hk'aˬ ma te chehˇ leh hk'aˬ ma kiˬ jaˇ kaꞈ kiˬ jaˇ loˬ. Nawˬ leh meuꞈ a mehˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ yaˇ chi nawˬ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, nawˬ meuꞈ a laˇ ve nawˬ maˇ caˇ chehˇ hpehꞈ chi pa taw awˬ g'a caˇ keu a ve k'o, mehˬ maˇ mehˬ kaꞈ g'a caˇ keu a ve, maˇ mehˬ law k'o mehˬ ve g'a caˇ leh g'a caˇ keu a ve, awˬ lawn k'o awˬ yaˇ oˇ ve chi nawˬ uˉ peunˍ a laˇ ve pa taw, caˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve pa taw nawˬ g'a caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ yaˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Kanˉ kiˬ ve ceˇ chi ve te pehˬ oˇ ve te pehˬ k'o g'awˬ te k'ai leh, awˬ yaˇ hk'e leh awˬ yaˇ awˬ caˇ mehˍ awˬ caˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve chi awˬ maˇ caˇ leh hk'e te poˬ k'ai ve pa taw leh leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ fuiˉ k'oˍ chi awˬ yawˇ awˬ yaˇ gaˬ k'o caˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ yawˇ ve kanˉ yawˇ te ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi hk'e hpanˍ laˇ ve pa taw yawˇ hk'e geuˆ ve. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ keu law k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw yaˇ gaˬ kaꞈ maˇ caˇ, caˇ mehˍ caˇ mehˍ k'oˆ maˇ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ geuˆ k'o hk'e k'o leh meuˇ k'o awˬ fuiˉ k'oˍ pawˍ ve awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ ve oˇ la. K'awꞈ naˬ laˇ k'awꞈ chehˇ a ve le, awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ jaˇ k'oˆ ve, awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ mehˍ nawˬ naˬ k'o caˇ k'o maˇ caˇ ve pa taw oˇ ve le. Awˬ yaˇ uˉ peunˍ laˇ leh caˇ k'o nawˬ maˇ caˇ ve pa taw, chi pa taw awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, kanˉ te-oˬ mehˍ, tu-oˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, caˇ mehˍ, k'ai mehˍ k'oˆ ve chi awˬ yaˇ chi nyi ma piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo laˬ ve maˇ k'oˆ, a mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ hui k'oꞈ e maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ chi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve. Chi pa taw leh awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, a hk'e le taˇ te baˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ kaˇ jaw ve a, ngaˬ maˇ mawˇ sheˍ leh yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ geh tiˉ chehˇ pa taw chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ kaˇ jaw chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Chaw mawˇ chi awˬ laˬ g'a dawˬ yeꞈ leh laˬ g'a dawˬ maˇ awˬ pa chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, mawꞈ k'aw chi awˬ hk'a cawˇ cawehˇ g'uiˬ haw chiˆ ve chi maˇ chiˆ mehˍ yoˬ. Chaw mawˇ mawꞈ k'aw laˬ mehˍ ve chi poˆ hpeꞈ baˬ leh hpuiˇ a ngawˉ e kaꞈ hpuiˇ kaꞈ k'aˇ liˇ k'aˍ la k'ai k'o chiˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw keu hpehꞈ ve le. A ma pa taw le le, yawˇ g'uiˬ haw ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ teh keu ve pa taw leh mawꞈ k'aw ve awˬ daꞈ leh hkanˍ ve, chiˆ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve le yawˇ. Chi pa taw leh yawˇ ve mawꞈ k'aw ve chi chiˆ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, chiˆ ve mehˍ kaꞈ chiˆ a maˇ dawˇ k'oˆ ve, hpeꞈ leh mvuhˇ hpuiˇ a hpehˇ la k'o hpuiˇ hkanˍ maˇ g'aˇ le chiˆ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e k'oˆ ve, awˬ yaˇ chi a yeˇ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Nyi a zuhꞈ muiˉ k'a leh mehˆ cawˇ shawˉ naꞈ zuhꞈ tuˬ la chi hk'e cawˬ mawˬ, a mvuhˇ teˇ hkui teˇ nyi g'a zuhꞈ muiˉ k'a leh mehˆ cawˇ chi hk'e ceh cawˬ mawˬ, awˬ daꞈ cawˬ ve pa taw leh awˬ yaˇ chi a yeˇ uiˍ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. Oˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ceh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ baˬ chehˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ceh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te baˬ chehˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ceh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ baˬ chehˇ ve, awˬ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ shaˍ teꞈ k'o awˬ daꞈ nawꞈ e ve. Awˬ lawn k'o chi hk'e teˇ g'aˇ te laˬ jaw ve pa taw leh teˇ nyi chi hk'awꞈ gaˬ law k'o awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o shawˉ mvuhˇ nyi k'awꞈ tawˆ la ve cawˬ, shawˉ mvuhˇ nyi tawˆ leh mvuhˇ nyi loꞈ e k'o teˇ nyi mvuhˇ nyi k'awꞈ tawˆ la ve cawˬ le. Chi hk'e ve htaꞈ dawˇ ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ yaˇ chi a yeˇ maˇ te. Awˬ tehˬ awˬ na k'o awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ hpfuhˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve leh awˬ yaˇ chi ve chi ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ taˇ heꞈ te hk'aˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ laˇ ve te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve awˬ lawn k'o awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Awˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ yaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ k'ai k'o, awˬ yaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ k'ai. Awˬ yaˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve, awˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ k'ai. Hpu chi awˬ peuˬ a laˇ k'o, a mvuhˇ teˇ hkui nawˬ hkaoˍ shehˆ ca vuiˬ caˇ, nawˬ hpu teˇ meunˍ cawˬ ve, chi hk'e oˇ hk'e ca te leh peuˬ e puiˉ law k'o, awˬ mehꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a, awˬ mehꞈ g'a dawˇ leh shaˍ maˇ ca vuiˬ hawˇ, awˬ mehꞈ g'a dawˇ leh mawˇ ca vuiˬ hawˇ, hpu teˇ meunˍ cawˬ ve awˬ leh meuˇ hpu cawˬ teˇ meunˍ cawˬ ve awˬ mehꞈ g'a taˇ k'oˆ g'awˬ caˇ peuˬ e law k'o, yuˬ te tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hpu teˇ baˬ kaꞈ maˇ cawˬ, oˇ k'oˍ gaˇ k'o uˉ miˇ nuˬ le. A ma te g'aꞈ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ suh ceh k'o, g'aˇ ca k'awꞈ caˍ ca k'awꞈ ga k'o teˇ nyi nyiˇ shehˆ a ca g'a ca k'awꞈ te laˇ k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ awˬ meunˍ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw peuˬ a laˇ k'o ca maˇ g'aw mehˍ. A shu teˇ g'aˇ k'awꞈ ca piˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve a pi taˇ meuˇ 10 hk'awꞈ k'awꞈ g'aˇ jaˇ vuiˬ a k'oˆ k'o hk'e le, chaw hawˉ laˇ paˍ cawˬ leh, 10 hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ g'a ve ngaˬ awˬ yanˇ cawˬ mehˍ nawˬ vuiˬ g'a k'oˆ k'o, po htoˇ awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ viˉ awˬ nyi vuiˬ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te vuiˬ. A laˇ, peuˬ a laˇ k'o awˬ yanˇ chaw vuiˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, hpu kaꞈ yuˬ vuiˬ maˇ g'a ve, hpu shi lehˬ peuˬ a laˇ k'o ca g'a sheˍ, awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ peuˬ a laˇ k'o ca g'a sheˍ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi peuˬ a laˇ k'o ca maˇ g'a ve, k'awꞈ ca maˇ g'a ve peuˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˇ ve k'oˆ ve laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ k'o cawˬ le. Laiˉ g'aˇ k'o hk'a dehꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ ve dawˇ nawˇ leh hk'a dehꞈ tcuhˉ cawˬ sheˍ ve, shi laꞈ peˍ le. Suh laꞈ peˍ mehˆ mehˍ laˇ, shi laꞈ peˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ tcuhˉ ve, ngaˬ hui hk'e k'o vaˇ cawˬ le. Ca maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ laˇ k'o meh htaꞈ lawˬ hkawˇ ve mehˍ nawˬ ka tiꞈ te laˇ ve g'a cehˇ k'ai haw lehꞈ a shaˍ. Maˇ cawˬ le, haw lehꞈ peu eˬ ve naˉ, yehˇ peu eˬ. Shi laꞈ peˍ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, shi caˆ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, shi teh k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, po htoˇ g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ leh, yaˇ kehˉ kaꞈ mehˍ le, htoˇ g'a doˆ g'a pfuhˇ te g'a teh k'o, aˉ hk'aw teh k'o shu k'awꞈ hk'awˇ la ve k'awꞈ hkiˆ chehˇ maˇ daꞈ hk'aw chehˇ kaꞈ, ngaˬ shi shu hk'awˇ e dawˇ. Shi lai jaˇ ve le. Shi awˬ shu hk'awˇ k'ai g'a ca g'a sheˍ k'o, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi shi aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, shi aꞈ haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpu aꞈ haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi htaꞈ htoˇ chi hiˉ shu la ve hk'a kiˇ kiˇ lawˬ hkawˇ ve naˉ le. Yehˬ shehˍ ma geh ca zuhꞈ k'o teˇ pawˆ teˇ geh ca zuhꞈ geh ca chehˇ gaˇ k'oˆ laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ k'o hk'e le, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o tawˇ hkawˇ hk'a suh k'o chi teˇ g'aˇ k'o tuˬ jaˇ leh, oˇ teˇ g'aˇ k'o tuˬ leh, hpu cawˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o tuˬ ve k'oˆ ve maˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shawˍ yehˇ puiˉ ve k'oˆ k'oˆ piˇ ve le yoˬ le. Tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, shawˍ yehˇ puiˉ leh hpu cawˬ ve k'oˆ k'oˆ piˇ ve, tuˬ ve k'oˆ ve chi chaw k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o tuˬ ve k'oˆ k'o yawˇ kaꞈ maˇ vuiˬ cawˇ suh ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ k'o yehˇ chehˇ sheˍ law leh shawˍ yehˇ puiˉ ve k'oˆ k'oˆ piˇ. Shawˍ yehˇ puiˉ paˍ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, hpu k'oˆ ve teˇ baꞈ yehˇ tawˆ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˇ nyi ve mehˍ le. Ngaˬ teˇ ha cawˬ teˇ baꞈ tawˆ e k'o 99 baꞈ hpehꞈ ve k'o shu teˇ ha maˇ k'oˆ laˇ-o le. Chi htaꞈ pa taw leh vuiˬ caˇ gaˇ ve, ciˇ g'uiˇ tawˆ jaˇ ve, meuꞈ jaˇ gaˇ ve, meuꞈ ve kaꞈ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o htaiˇ miˬ awˬ hk'aw tawˆ chehˇ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ cawˬ leh hk'aˆ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o chi htuˇ le hk'e le ve naˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, meuꞈ ve meuꞈ mehˍ le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o meuꞈ jaˇ, awˬ peꞈ ceh hawˉ laˇ kaꞈ caˇ gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ kiˇ lo 80 90 k'oˆ ma vaꞈ shaˍ maˇ heˆ le suhˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ caˇ leh peuˬ teˇ poˬ teˇ poˬ poˬ k'oˆ e tuˬ ve k'awꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ve caˇ ve ceh leh ve ceh, a lo hk'aˬ naˉ meuꞈ kaꞈ hpu maˇ cawˬ maˇ mehˍ cawˬ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu aꞈ shiˉ la e pa taw hk'aˬ ma meuꞈ kaꞈ ciˇ g'uiˇ hehˆ dawˬ hehˆ dawˬ leh awˬ kaˍ nu ca caˇ leh chehˇ ve, oˇ ve chi shawˍ yehˇ puiˉ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi yawˇ hpu ve chi maˇ tawˆ e gaˇ leh, suhˍ chi hiˉ chi maˇ peuˬ gaˇ leh htuˇ leh yawˇ meuꞈ jaˇ kaꞈ maˇ caˇ k'oˆ yehˬ. Le yawˇ meuꞈ jaˇ kaꞈ maˇ caˇ. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ pa awˬ e haˍ ve, awˬ pa awˬ e caˇ gaˇ ve, awˬ pa awˬ e awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ cawˇ kaꞈ, yawˇ ve hpu peu eˬ la ve a hkiˉ lehˬ, g'awˬ tsuhˇ teꞈ g'awˬ haꞈ shaˉ k'awꞈ leh meuˇ k'o, chaw mawˇ naˬ leh k'oꞈ e hk'oˆ zaˬ htaˇ k'o ngaˬ e a chi kaꞈ caˇ laˇ, ngaˬ pa chi kaꞈ caˇ laˇ k'o cawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ caˇ puiˉ htaˇ gaˬ le. A ma pa taw leh shawˍ yehˇ jaˇ e leh, hpu chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ dawˇ ve le k'o, yawˇ hpu maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ dawˇ, shi chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ dawˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ dawˇ, vuiˬ hpoˆ vuiˬ teh haꞈ shaˉ haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, hpu leh shi chi awˬ peu eˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ g'a sheˍ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi peuˬ a laˇ k'o nawˬ ca maˇ g'a ve. Chi pa taw leh awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ loˍ jaˇ ve k'o shawˍ yehˇ cawˇ ve, chi ve teˇ naˍ liꞈ, chi ve teˇ miˬ niꞈ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma leh awˬ bon g'a ve, aˬ htoꞈ ma leh awˬ bon cawˬ ve. A hk'e le maˇ yehˇ tawˆ ve nawˬ hpu teˇ baꞈ yehˇ htaˇ naˉ nawˬ dawˇ dawˇ nyi tehꞈ dawˇ nyi na le. Mvuhˇ k'oˍ a ca shuˉ nyi, hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ, a chi ma tawˆ ve hk'aˬ ma k'awꞈ loꞈ la tuˬ le k'o, nawˬ yehˇ htaˇ gaˬ k'o a cawˬ ehˉ te shawˍ nyi maˇ heˆ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o kanˉ teˇ hkeh vuiˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ teˇ peˆ vuiˬ maˇ k'oˆ, nawˬ dawˇ nyi tehꞈ tehꞈ yoˬ a laˇ. Oˇ kaˬ lo chi ngaˬ maˇ heuˆ puiˉ leh k'awꞈ hawˉ k'awꞈ k'awꞈ mehꞈ tuˬ laˇ dawˇ nyi ve yoˬ le. Kaˇ chi ve teˇ hkeh ngaˬ maˇ yehˇ puiˉ law k'o, ngaˬ vuiˬ k'o awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ laˇ, kaˇ chi maˇ uiˍ tuˬ laˇ shawˍ nyi k'oˆ ve, nawˬ yehˇ teˇ htaˇ gaˬ k'o a lo shawˍ nyi tehꞈ shawˍ nyi na yoˬ mehˍ le hpu yehˇ k'oˆ ve. Awˬ yanˇ k'oˆ ve hpu aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Ngaˬ hui maˇ shawˍ nyi mehˍ awˬ yanˇ yehˇ k'oˆ ve chi a lo, laꞈ hpawˇ teˇ hkeh k'ai ve, a hk'e na k'ai hpehꞈ ve ne k'o k'ai peuˬ ve k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te cawˇ leh awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ nawˬ k'awꞈ ca maˇ g'a mehˍ peuˬ laˇ k'o. Yaꞈ shawˉ taˇ va, yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ zuhꞈ tu la leh, yaꞈ shu 5 naˍ liꞈ 6 naˍ liꞈ hk'a gaˬ gaˬ la ve awˬ yanˇ oˇ ve chaw, nawˬ k'awꞈ k'awꞈ e leh ca maˇ g'a. Aˬ, ngaˬ meh yaꞈ shu htaˇ 6 naˍ liꞈ teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma neˇ naˍ teˇ ceuˬ caˇ cawˇ ve law maˇ nawˇ yaˇ k'awꞈ k'awꞈ e leh ca k'awꞈ caˇ k'o chi teˇ g'aˇ ca te maˇ g'a. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ meh oˇ hpaˇ oˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ cawˇ lo ma, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hpaˍ laˬ law maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, aˉ nyi htaˇ k'awꞈ k'awꞈ e leh ca k'awꞈ k'oˆ piˇ k'o ca te maˇ g'a k'o, ponˬ laˬ k'o ponˬ ponˬ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ k'o chi peuˬ k'ai laˇ k'o vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve. A yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 72 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e yehˇ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ le naˍ dawˇ leh g'aꞈ chaꞈ nyi ve. Chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ chaꞈ nyi ve, 72 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, chaw hk'e le yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ nyi nyi ve chi, 21 hk'awꞈ chaw zuhꞈ ve teˇ te ve law ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la laˇ k'o zuhꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti la ve le. Zuhꞈ hk'e jaˇ ve mehˆ mawˬ kaꞈ hkui she naˇ naˇ nawˬ piˇ k'o mehˆ lawˇ mehˆ lawˇ zuhꞈ sheˍ ve ceh. 21 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve 72 hk'awꞈ a shaꞈ cawˬ ve chi, 21 hk'awꞈ hk'a gaˬ zuhꞈ ve teˇ te ve law ceˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ ca gaˬ tuˬ le. Chi ve kuiˬ nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ chi maw gaˬ la ve zuhꞈ ve awˬ yanˇ shawˍ a nyi. Nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˍ zuhꞈ ve a te leh mvuhˇ shawˉ nawˬ zuhꞈ tu la ve te leh teˇ nyi teˇ nyi shawˍ leh nawˬ a shaꞈ chi maw gaˬ la ve awˬ nyi shawˍ a nyi, awˬ na liꞈ shawˍ a nyi. Hk'aˬ ma ma ca gaˬ ve le. Zuhꞈ ve ceh g'a ve law ceˇ, yawˇ 72 hk'awꞈ ve chi, 21 hk'awꞈ chi zuhꞈ ve ceh tiˉ g'a ve law ceˇ. Hkawꞈ hk'awꞈ ve chi caˇ ve ceh tiˉ te ve law ceˇ k'o. Hteˇ miˬ awˬ ha ca te a laˇ k'o hk'aˬ teˇ maˬ kaꞈ ca nyi nyi le, teˇ hkui ca te k'o te tehˆ te tehˆ dawˆ daꞈ k'o hkeh leh hkeh ki kehˆ ki kehˆ hkui te k'o awˬ keu caˇ ve teˇ te, chaw oˇ ca deˇ daꞈ k'o awˬ keu caˇ ve teˇ te caˇ ve teˇ te k'ai ve. Hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ caˇ ve a ceh yehˇ ve law ceˇ awˬ yanˇ. 21 hk'awꞈ chi zuhꞈ ve a ceh yehˇ ve law ceˇ awˬ yanˇ, 72 hk'awꞈ ve chi le. Hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ chi caˇ ve a ceh yehˇ ve law. Hkawꞈ hk'awꞈ chi awˬ hk'e leh yaꞈ k'aw toˇ ve a ceh peu-eˬ law ceˇ k'o. A ciˉ mehˍ chehˇ k'o chaw ciˉ heh taˆ la ve le, venˇ paw pawˇ taˆ la ve teˇ nyiˇ naˍ liꞈ peu-eˬ ceˇ, venˇ paw pawˇ k'awꞈ gaˇ awˬ k'awꞈ ciˉ mehˍ k'awꞈ k'awꞈ e teˇ nyiˇ naˍ liꞈ peu-eˬ, awˇ naˍ liꞈ peu-eˬ ve le, yaꞈ k'aw toˇ ve a ceh peu-eˬ ve teˇ chiˉ te maˇ g'a ve le. Chi hk'e le ve yaꞈ k'aw toˇ ve a ceh tiˉ 72 hk'awꞈ ve chi nyi a nyi ve chi awˬ hk'e leh, 21 hk'awꞈ zuhꞈ ve ceh, hkawꞈ hk'awꞈ caˇ ve ceh, hkawꞈ hk'awꞈ k'o yaꞈ k'aw toˇ ve ceh tiˉ te ve law ceˇ. Hkawꞈ hk'awꞈ chi yaꞈ k'aw toˇ ve ceh tiˉ te law. Ngaˇ hk'awꞈ chi lawˬ ve ceh tiˉ te law ceˇ k'o. Yaꞈ nyi htaˇ hk'e le yoˬ le, meh meuˇ naˆ la k'o, yaˇ gaˬ la k'o, yaˇ gaˬ la k'o, ciˉ lawˬ a sheˍ, ciˉ lawˬ a sheˍ tiˉ te ve chi, ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ yehˇ ve law ceˇ k'o, chi ca shawˍ laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ naˍ liꞈ, teˇ pawˆ teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ ca lawˬ ve chi, 72 hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ leh awˬ yanˇ oˇ hk'e ca lawˬ ve a shawˍ a nyi chi, ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ oˇ hk'e ca lawˬ baˬ ve awˬ yanˇ oˇ hk'e ceh ca yehˇ peuˬ a law ceˇ. Chaw yaˇ chi le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw peuˬ a leh, kanˉ cawˬ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve chi hk'e le ve kanˉ hpfuhˇ a paˍ law k'o le, te bawˬ jaˇ ve chi hpawnˬ daꞈ ve k'o le. Htaiˇ hkawˇ k'o กรรมการ k'o กรรมการ k'o kanˉ g'awˇ a paˍ chi chi moˍ chi teꞈ chi kanˉ te meh hpawnˬ daꞈ ve ceh, choˬ kaˬ lo k'ai hpawnˬ daꞈ, oˇ kaˬ lo hpawnˬ daꞈ ve, chi hk'e le ve ca te ca hpawnˬ daꞈ ve ceh kaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e peuˬ law ceˇ k'o yaˇ le. Oˇ hk'e leh teˇ naˍ liꞈ nyiˇ naˍ liꞈ ca mui ca hpawnˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te hk'e te maˇ shiˍ, te tuˬ maˇ te tuˬ maˇ shiˍ lo ca mui jo ca mui baˬ ve, chi hk'e ceh ve kaꞈ 72 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw g'aꞈ shawˍ a nyi g'aꞈ chaꞈ a nyi chaw chaw chi ve teˇ g'aˇ chi shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ chi hpawnˬ daꞈ ve ceh tiˉ te a ve law ceˇ. Le shehˆ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'e hpawnˬ daꞈ ve ceh tiˉ te a ve. Nyiˇ hk'awꞈ chi awˬ hk'e leh โทรศัพท์ yehˇ ve ceh tiˉ te law ceˇ k'o, chi beuꞈ lehˬ nyiˇ hk'awꞈ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Mui a k'o tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ shu k'o teˇ g'aˇ deˇ chehˇ ve le. Mui a k'o tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ shu yawˇ mawˇ yawˇ k'ehˉ k'ai ve nyi k'ai ve a, juˇ taˇ beˆ taˇ beˆ yaꞈ leh caw te k'ai caw te laˬ k'o leh meuˇ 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 hk'aw k'ai htaˇ kaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ yaꞈ k'o a juˇ k'ai hpaˍ htaˇ kaꞈ kaꞈ mui a htuꞈ teˇ nyi kaˇ htiꞈ mawˬ htaw htiꞈ keu g'a teˇ hkuˇ hkuˇ cawˬ. Chi hk'e le ve โทรศัพท์ ca ca k'ehˉ ca nyi ve chi hk'e ceh ve awˬ yanˇ chi hk'e ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e ca peuˬ ve law ceˇ, 72 hk'awꞈ ve chaw. Le nyiˇ hk'awꞈ hk'e chi โทรศัพท์ hk'e ceh ca yehˇ ve ca k'a guˇ ve hk'e ceh awˬ yanˇ ca peuˬ a law ceˇ. Mui hk'aw k'awꞈ chehˇ leh chi beuꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ k'o shaˍ hpehꞈ la chehˇ le ceˇ kaꞈ, ceˇ maˬ hk'e le ve laˇ, mehˆ kaꞈ kuˉ hteˆ hk'e le laˇ, kaˇ pehˍ ve oˇ hk'e le kuiˬ gaˬ laˇ ve ca k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi 72 hk'awꞈ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ca nyi nyi ve chaw. Hkawꞈ ha pa hk'e aˬ miˍ nyiˉ ve ca jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ ca sho baˬ law ceˇ. Haꞈ maˇ gaˬ peuˬ leh hk'aw de ve teˇ hkuˇ hkuˇ aˬ miˍ co k'o mawˬ ve k'o cawˬ mehˆ k'o maˇ heˆ maˇ heˆ htaˇ k'o cawˬ heˆ te vaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve le, ca law baˬ ve, aˬ miˍ nyiˉ ca law baˬ ve, faiˍ deh ca hkaˇ ve ca suh baˬ ca tiˆ baˬ ve hk'e ve le. Oˇ hk'e le ve ceh teˇ kaꞈ hkawꞈ ha pa, hkawꞈ ha pa hk'e awˬ yanˇ ca sho ca yehˇ ve law ceˇ. 72 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw le yawˇ hkawꞈ ha pa hpfuhˇ faiˍ deh ca ca tiꞈ baˬ ve law ceˇ k'o yawˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawꞈ ha pa hpfuhˇ oˇ ve faiˍ deh ca ca tiꞈ baˬ ve hk'e te leh, mawˇ mehˇ ve aꞈ g'aꞈ ca ve chi hk'e le kaꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ yehˇ law ceˇ k'o shawˍ a nyi k'o le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ la taˍ paw taˍ kuiˉ la leh, nawˬ suh htaˇ hk'a gaˬ ve 72 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chi yawˇ k'awꞈ yaˇ g'aꞈ shawˍ a nyi chaw, mawˇ tehˬ leuˉ ve tehˬ mehˇ ve oˇ hk'e le ve ca g'aꞈ hpfuhˇ ceh teˇ g'aꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ yehˇ law ceˇ awˬ yanˇ. A yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ dawˇ ve chaw tehˬ ve k'oˆ ma k'o, juˇ k'ai oˇ k'awꞈ k'awꞈ la le, oˇ ca k'awꞈ nyi maˇ mawˬ a ve, oˇ k'awꞈ k'ai a teˇ hk'aˇ yoˬ ma, oˇ k'awꞈ la hk'e ceh ceh mawˇ nyi mehˇ ve tehˬ leuˉ ceh ca hpfuhˇ ceh hk'e le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ yehˇ ve law ceˇ k'o, yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ceh le chaw ve pa 72 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ nyi hk'aˬ ma ma hpfuhˇ ca yehˇ naˍ tuˬ maˇ shiˍ le. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e ca yehˇ ve law ceˇ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ โทรศัพท์ cawˬ ve pa taw leh k'oˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te leh awˬ hk'e ca caˉ daꞈ ve hk'e ca cawˬ liꞈ ca bvuhꞈ daꞈ k'o, liꞈ hpeuꞈ a ceh hpeuꞈ leh liꞈ g'aw ve oˇ hk'e le ve kaꞈ hiˉ ha pa hk'e yehˇ ve law ceˇ k'o, liꞈ hpeuꞈ a ceh hpeuꞈ ve oˇ hk'e le ve kaꞈ le hiˉ ha pa hk'e awˬ yanˇ ca yehˇ ve law ceˇ. Yawˇ 72 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve le. Shu liꞈ bvuhꞈ laˬ ve aꞈ hpeuꞈ g'aw ve, liꞈ hpui hpeuꞈ ve chi hk'e le ve ceh awˬ yanˇ ca shu chehˇ ve kaꞈ hiˉ ha pa hk'e yawˇ ca yehˇ ve law ceˇ. Leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ shawˍ a nyi ve chi, 22 ha pa ceh yehˇ ve law ceˇ, 72 hk'awꞈ ve a. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ ca shawˍ a nyi, bon yehˬ k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ca te ve chi awˬ yanˇ ca nyi nyi ve chi, 22 ha pa hpfuhˇ hk'e ceh yehˇ ve law ceˇ yawˇ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve le 72 hk'awꞈ ve chi. Leh A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma le, maˇ daꞈ htaˇ k'o hk'e leh awˬ pa awˬ e k'oˆ ve, taˇ k'ai naꞈ uˉ taˇ te taˇ mawˬ daꞈ tawˇ taˇ yaw daꞈ le hk'a dehꞈ co ca ve k'oˆ k'o maˇ ca na taˉ le, mawˬ gaˇ ve tawˇ yaw daꞈ gaˇ ve mvuhˇ e maˇ hpeuꞈ puiˉ le. Hto laˇ shaꞈ hpu peuˬ ve cawˬ e meh hto laˇ shaꞈ te keu k'ai ve k'o chaw yaˇ miˇ aˉ htaˇ k'o a le, nyi ma haˍ jaˇ dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ chaw chi hpaˇ chi suhˍ chi nyiˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ ve chaw, awˬ miˇ ma naꞈ uˉ te ve k'awꞈ nyi nyi ve chaw, teˇ nyi ve 5 miˬ niꞈ ceh te ve law ceˇ. Awˬ miˇ ma tawˇ yaw daꞈ ve le teˇ nyi ve 5 miˬ niꞈ ceh yehˇ ve law ceˇ. Nawˬ cehˇ ca dawˇ a nyi. Maˇ heˆ htaˇ maˇ daꞈ htaˇ k'o cawˬ ehˉ te yaw caˍ maˇ heˆ ve le. Heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ miˇ ma tawˇ yaw ve teˇ nyi ve 5 naˇ htiˇ ceh yehˇ ve law ceˇ 5 miˬ niꞈ ceh. A yiˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a k'o hk'a hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Zuhꞈ tu la kaꞈ maˇ mawˬ le, caˇ tuˬ te teh k'o nawˬ kanˉ te k'ai-oˬ, yawˇ k'o maˇ tu sheˍ, taˇ hkuiˇ guiˇ ve taˇ hkuiˇ k'aˆ ve chi pa taw baˬ ve hpehꞈ ve chi pa taw, awˬ miˇ ma mehˆ awˬ yaˇ tawˇ k'awꞈ yaw ve naꞈ uˉ k'awꞈ te ve k'awꞈ shawˍ a nyi ve chi, teˇ nyi ve 30 viˆ naˍ htiˇ hk'e ceh yehˇ ve law ceˇ. 30 viˆ naˍ htiˇ le teˇ naˍ htiˇ kaꞈ maˇ gaˬ la ve naˉ. Oˇ hk'e ceh ca yaw a ve law ceˇ k'oˆ maˇ yaˇ le. Awˬ yaˇ piˇ ve yaˇ, awˬ yaˇ piˇ ve k'o hk'e ceh ca yaw a ve, oˇ hk'e ceh ca yehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chaw chi ve teˇ g'aˇ suhˍ chi nyiˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ ve chaw, awˬ yanˇ maˇ oˬ ve hk'aˬ kaˬ lo yehˇ ve law le tehꞈ k'oˆ lo zuhꞈ ve aꞈ ceh peuˬ aˉ ve 21 hk'awꞈ le. Caˇ ve aꞈ ceh peuˬ aˉ ve hkawꞈ hk'awꞈ. Hk'e k'o hk'e le, yaꞈ k'aw toˇ ve aꞈ ceh peuˬ aˉ ve hkawꞈ hk'awꞈ. Ca law ve shu aꞈ chi hk'e oˇ hk'e ca tiꞈ daꞈ leh ca law ve ngaˇ hk'awꞈ, ca peuˬ aˉ ve hpawnˬ daꞈ ve shehˆ hk'awꞈ. Hto laˇ shaꞈ yehˇ ve aˬ htoꞈ ma te ve k'o nyiˇ hk'awꞈ, aˬ miˍ faiˍ deh aꞈ ca tiꞈ ve oˇ hk'e le ve k'o hkawꞈ ha pa. Mawˇ mehˇ ve aꞈ g'aꞈ ca ve k'o teˇ hk'awꞈ, liꞈ hpu hpeuꞈ ve ceh, liꞈ hpu hpeuꞈ leh liꞈ g'aw ve ceh kaꞈ hiˉ ha pa yehˇ ve. Leh awˬ hk'e leh, bon yehˬ k'ai ve chi 22 ha pa ceh. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ miˇ ma tawˇ yaw daꞈ ve chi teˇ nyi ve 5 miˬ niꞈ ceh. Awˬ yanˇ tawˇ yaw ve chi 30 viˆ naˍ htiˇ ceh le, oˇ ve teˇ miˬ niꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ na. Oˇ hk'e ceh ca yehˇ ve teˇ suhˍ chi nyiˇ hk'awꞈ ve chaw, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ laˇ yoˬ. Awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ laˇ. A lo awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ a, yawˇ g'a zuhꞈ jaˇ leh k'o zuhꞈ hk'e paˍ teˇ moˍ cawˇ ve le. Hk'a dehꞈ zuhꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ ceh mehˆ awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'aˆ jaˇ ve. Peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve a piˍ taˇ meuˇ hk'e le maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha nawˬ aˬ miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh chehˇ tcuh laˇ ve le k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ yanˇ taˇ peuˬ ca te buiˇ baˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ yanˇ maˇ shawˍ nyi nyi hk'e ca te yehˇ baˬ e tuˬ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, leuˉ leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ hkanˍ yuˬ laˇ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chaw, yaꞈ nyi chaw chi ve suhˍ chi nyiˇ hk'awꞈ ve chi hpaˇ hk'e le ceh bon yehˬ k'ai ve 22 ha pa ceh yehˇ ve te cawˇ laˇ. 22 ha pa ceh yehˇ ve te cawˇ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yehˇ cawˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˬ aˬ htoꞈ ma taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon lawˬ piˇ puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ ceˬ te piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ vuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha chi chi ve htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha chi chi ve htaꞈ yehˇ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e le ve a yiˇ maˇ te. Oˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ dawˇ ve hpu aꞈ ceh ca g'aꞈ ca chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ dawˇ ve shi aꞈ ceh ca g'aꞈ ca chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ dawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui ca g'aꞈ ca chehˇ ve. Oˇ ve yoˬ laˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˬ heuˆ gaˇ, ngaˬ hui maˬ geh lo heuˆ gaˇ leh te tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Chi hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ a sheˍ ve chi awˬ hk'aw nawˬ awˬ yanˇ ve awˬ hpfuhˇ chi nawˬ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. Awˬ yanˇ ve awˬ hpfuhˇ chi nawˬ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ leh nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ tehꞈ nawˬ shiˍ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui maˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi pa e ve k'o, awˬ yanˇ awˬ hk'e ceh yoˬ nehˬ dawˇ laˇ k'o, ponˬ laˬ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a piˇ taˇ meuˇ suh kuiˬ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve law mehˍ. Hpfuhˇ k'awꞈ yuˬ leh vuiˬ htehˍ kaꞈ maˇ g'a, hpfuhˇ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ caˉ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, shaˍ tiꞈ te yehˇ cawˇ law, shawˍ yehˇ cawˇ law, teˇ miˬ niꞈ yehˇ teˇ naˍ liꞈ yehˇ ve kaꞈ dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ maˇ ha lehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ suh ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shawˍ nyi leh, awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'a hk'aw hk'aw ngaˬ hui yehˇ cawˇ law. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ le. Awˬ hpfuhˇ yehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ca yehˇ baˬ ve k'oˆ k'o g'a deˇ gaˇ ve a, deˇ peuˬ kaꞈ deˇ le, naˍ paw k'oˆ ve peuˬ cuˉ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a peuˬ deˇ ve, mawꞈ k'aw naˍ paw cuˉ tsuhˇ kaꞈ mawꞈ k'aw meˍ liꞈ meˍ liꞈ mawˬ le, yawˇ mehˆ shiˍ ngaˇ sheˍ pa taw leh deˇ ve hpfuhˇ yehˇ ve kaꞈ yehˇ hk'e jaˇ maˇ yehˇ puiˉ hk'e awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ca yehˇ baˬ ve k'oˆ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma deˇ, awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ a deˇ le, awˬ pa awˬ e yaˇ deˇ, awˬ hawˍ awˬ haˉ deˇ ve, chi hk'e teˇ ca te baˬ peuˬ k'oˆ ve k'o shiˉ la jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hpfuhˇ ve le. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve chi shiˉ la jaˇ ve chi htaꞈ na g'a leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui shawˍ yehˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ lawˬ lawˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ 72 hk'awꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma tawˇ yaw daꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ tawˇ yaw daꞈ ve chi 5 naˍ htiˇ, 30 viˉ naˍ htiˇ ceh tawˇ yaw ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o a yiˉ uiˍ jaˇ leh yehˇ jaˇ leh cawˇ ve tawˇ yaw daꞈ cawˇ ve awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ miˇ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh naˉ uˉ hk'aˬ hk'e te la, yaˇ hk'aˬ hk'e piˇ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te leh G'uiˬsha awˬ bon G'uiˬsha te tcuh laˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ yehˇ cawˇ ve hk'a dehꞈ maˇ g'a yehˇ. 22 a pa ceh yehˇ ve 72 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 7 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e shehˍ k'o chi hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'o. Yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ baˬ k'ai leh hk'aˬ hk'e te k'ai chehˇ k'o, nawˬ shehˍ ve hk'e le nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ shehˍ ve hk'e le nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ yehˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ yehˇ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawnˍ nawˬ chi ma g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ shawˍ yehˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ te yehˇ baˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o sho paˍ hpehꞈ tuˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shawˍ yehˇ chehˇ le, hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. จากพระวจนะของพระเจ้าในเมื่อกี้ที่เราได้อ่านไปในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 8 ข้อที่ 22 นะครับ ได้กล่าวไว้ถึงวันเวลาที่พระเจ้าได้ตั้งไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับมาดูวันเวลาที่พระเจ้าให้เราเนี่ย เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับเวลาที่พระเจ้าให้กับเรา และอย่างที่สองคือเวลามีคุณค่า อย่างอื่นที่มีอยู่ในโลกนี้ ถ้าหมดไป ถ้าเสียไป เราสามารถที่จะหามาแทน หามาเพิ่มได้อีก ได้อยู่นะ แต่เวลาเมื่อหมดไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้ ไม่มีใครที่จะสามารถซื้อเวลาต่ออายุได้ ไม่มีใครที่จะสามารถซื้อเวลาต่อเพิ่มในสิ่งที่ผ่านไปแล้วนั้นได้ เพราะฉะนั้นเวลามีคุณค่า เราจำเป็นต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า ให้มีประโยชน์ โดยเฉพาะถ้าเราทั้งหลายเป็นคริสเตียน เราจะต้องรู้ว่าพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ มีเวลาอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าต้องการให้เราทำอะไร เราจะต้องทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อเราจะได้รับบำเหน็จต่อพระพักตร์ของพระเจ้าในวาระสุดท้ายนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le.